T'eh gobbraghey nish, wooinney. Aye, oh, well, well. As kys t'ou, ansherbee? Cha nel mee ro olk. Oh, s'mie shen, s'mie shen. Oh, va mee lane çhing bunnys daa vee er dy henney. Row? Mish as my ven yn lhie rish bunnys shiaghtin. Aye. Agh ta shin couyral nish. Oh, s'mie shen. Booise da Jee, aye. Ta beggan ny share nish. Well, va doghan goll mygeayrt er y twoaie. Vel? Vel, row? Nagh row red shen er y jiass? Cha nel ayns y jiass, wooinney. Cha nel ayns y... Ta reddyn slane yindyssagh ayns y jiass. Ta reddyn beggan anchasley ayns y twoaie, ta mee clashtyn. Oh, ram reddyn anchasley rish y twoaie. Oh, cha nel ad gollrish shiuish ayns shoh, wooinney. Ta shiuish sleih elley er y jiass. Oh, ta fys aym. As kuse dy vleeantyn er dy henney, va ram caggey ayn eddyr ain hene. Aye, aye. Eddyr y jiass as y twoaie. Twoaie, yeah. Well, booise da Jee nagh vel yn lheid goll er yn laa. Cha nel eh ro olk nish. Yeah. Ta mee clashtyn dy vel sleih giu ushtey quaagh 'sy twoaie. Oh, quaagh agglagh. Yeah. As mish nyn mast'ou, wooinney. Oh, vel? Aye. As my ta shiu shirrey er coloayrtys, yeah, cha bee agh boghtynid dy drygeil. Well, ta fys aym, ta fys aym. My ta mee shirrey red ennagh jeh scansh, ta mee liorish sleih 'sy jiass. Agh my ta mee shirrey boghtynid, ta mee çheet dys yn twoaie. Er y twoaie, shen eh. Yeah. Well, shen yn red dy yannoo. Cha nel yn irrinys ry-gheddyn er y twoaie. Nagh vel? Cha nel eh gollrish Radio Vannin, wooinney. Cha nel? Oh, ta'n irrinys ayns shen. Yeah, ooilley sleih as nyn ging ayns yn twoaie. Oh, dy jarroo. Yeah. As my t'ad gra hig emshir feer vie ayns Radio Vannin, well, hig ee! Yes, s'mie shen. Well, she laa braew grianagh t'ayn jiu ayns yn twoaie, as ayns y jiass va ceau fliaghey. Yeah. Aye, shen eh. Vel eh dy kinjagh myr shoh ayns y twoaie? Oh, dy kinjagh, wooinney. Well. Cha nel red erbee olk er y twoaie. Shen yindyssagh. Oh, cha nel. Yeah. Cho leah as ta shiu cosney çheu-sthie jeh yn awin. Yeah. Ta shiu ayns çheer er lheh, dy bollagh. Yeah. Smooinee mee dy row. As ta'n sleih sleih er lheh, chammah's dy chooilley nhee elley. Yeah, yeah. Oh, t'ad, t'ad. As blass quaagh er y twoaie. Vel? Oh, t'eh, t'eh. Blass quaagh ayns Gaelg. Ayns Gaelg? Yeah. Oh, ta shin gra kione, as cha nel shin gra kione. Yeah. Ny reddyn myr shen. Yeah. As braew, cha nel shin gra broo. As ta chooilley nhee myr shen. Oie vie, cre t'ou gra son oie vie? Oie vie er y twoaie, yeah, aye. As ta shin gra fea son fuygh. Vel? As reddyn myr shen. Yeah. As va Leslie jannoo spotçhyn. Haink eshyn ass y jiass, ass Purt ny h-Inshey dy ve firrinagh. Yeah. As v'eh loayrt rish oo son ow. Va shin gee owen son yn anjeeal, as va Leslie gee ooyn. Cha row. As ec y jerrey v'eh cliaghtit rish ny fir ayns shoh, yeah, as v'eh gra shegin dou geddyn ow son my anjeeal. Haink eh dy ve lane twoaiagh. Oh, vel? Oh, haink, haink. Vel yn blass 'sy twoaie, vel shen bit beg ny share na blass ry-gheddyn ayns y jiass? Well, paart dy leih gra myr shen, yeah, as paart jeusyn ass y jiass, t'ad gra ny s'messey er y twoaie. Vel? Agh er my hon hene, ta blass twoaie, yeah, ny share foddey, yeah, na'n blass er y jiass. Yeah, foddee dy vel, yeah.